Instituisaun Kualidade Timor-Leste, IKTL, hala'o semináriu kona-ba konsulta públika esbosu projetu lei estandarizasaun nasionál Timor-Leste. Prezidente IKTL, Isilda Manuela da Luz, ba jornalista Timor Post, kuarta-feira, loron 5, fulan Fevereiru, tinan 2025, iha salaun CNFP, Becora, Dili. Isilda hateten, Instituisaun Kualidade Timor-Leste aprova ho Dekretu-Lei númeru 10/2018, no loron 9, fulan Abríl, hetan alterasaun ho Dekretu-Lei númeru 15/2021, loron 15, fulan Setembru, kona-ba kompeténsia ho natureza nu'udar autoridade reguladora nasionál ba meteorolojia, normalizasaun no kualifikasaun iha autonomia administrativa no finanseira. Anteprojetu, esbosu projetu lei estandarizasaun nasionál. Institutu para a Qualidade Timor-Leste, aprovadu ho Dekretu-Lei númeru 10/2018, de abril, hetan alterasaun ho Dekretu-Lei númeru 15/2021, de 15 de setembro, kona-ba kompeténsia ho natureza maka nu'udar autoridade reguladora nasionál ba meteorolojia, normalizasaun no kualifikasaun i autonomia administrativa no finanseira, tutela ba Ministériu Komérsiu, señór Vise-Ministru, señór Raguari. Agradese mós ba embaixadas no ajénsias internasionais, hanesan Austrália, Portugal, Xina, Indonézia, Nova Zelándia, Singapura, Unidu, Prozif, DAF, no mós ajénsias nasionais, sosiedade sivíl, CCITL, AMTL, Grupu Tane Produtu Lokál. Tanba hotu-hotu hatama mós pareseres mai ami atu bele konsege draft lei ida dadaun. Ohin ita atu diskute. Semináriu ne'e partisipa husi parseiru internasionál hanesan Austrália, Portugal, Xina, Indonézia, Singapura no seluk tan. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.